Adap birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Karlitang Sapna Engtipi aphan kachelangrem pen apran karmutdet atum aphan ke sotak pen kangsai pivek nangji pusi Karbi arat atum pen kachesong pon. Lang kekang Bamon Kro arong along JHM scheme prapjin pen patang serakji aphansi rong arat atum pen kachiningri. Phuloni along CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Rengbonghom Sishu Vidya Niketan School hem kimi kangpu pon. Inglong aso akhei kalidet aphan ke longle patta pilongle pusi Karbi Anglong rong asarmei atum pen pachini pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Dima Hasao Autonomous Council keparlo pon angkang lakha 17 Garampani constituency Longku Police Outpost keparlo pon angkang Rongkhelan Christian arong amekar Hemari Terang achor karlitang Sapna Engtipi aphan L&T company along chokomar bangphli lapen inut Karbi cherap chetudun pensi karlitang Sapna Engtipi aphan kanghon kangjinso avepin pen chenek cheholosi chelangremdet pensi apran armutdetlo. Laso aputhak sami ahokpet akangsai longvek nangji pusi Karbi arat atum ta erset prungset pen kachesong asai deng ponlo. Lason thakthaksi kedamtang Paipai niphai 16 arni sitame L&T company along amatsi Karbi arat atum thurpak pen kachesong asai deng ponlo. Lapen ke ahokpet akangsai longle tiki L&T company ke ingpu longle lapen karlitang Sapna Engtipi aphan vek atum aphan ke apran karmutdet atum aphan sami sodak pen kangsai pivek nangji pusi kachesong arat atum pen hang pon. Lapen L&T company atum pen sami ahokpet akangsai longle tiki labangso L&T company si ladak ke ingpu ponpelo. Lapen ke ahokpet akangsai kelongji aphan ke L&T company atum pen sami un-an ke cherap chetudun pon pusi lamchak sami chipidunthu. आप लोगों का जो भी डिमांड है, वो कंपनी ने मान लिया है। जब तक आप लोग का वो केस का जस्टिस नहीं होगा, तब तक कंपनी बंद रहेगा। और जो लोग इसमें कल्प्रिट है, जिनके ऊपर केस हुआ है, कंपनी ने उन सबको नौकरी से निकाल दिया है। ऑलरेडी मैनेजमेंट का ये डिसीजन हो गया है। और जब तक आप लोग का डिमांड पूरा नहीं होगा, तब सरकार के साथ में और जस्टिस जब तक नहीं होगा, तब तक L&T company यहाँ पे प्रोजेक्ट का काम बंद रखेगी। वही मैं आपको बताने के लिए आया हूँ। और कंपनी की तरफ से जो भी सहयोग होगा इस केस के लिए, वो हम पूरा करेंगे। धन्यवाद। वो अभी ये बोल रहा है, ये तो नॉर्मली बता रहा है, थ्रू रिटन भी हम लोग दे देगा। एज पर हम लोग का मांग का हिसाब से वो पूरा दे देगा। आज यहाँ पे हम लोग क्यों इकट्ठा हो रहा है, ये सभी भी मालूम है। एक हमारा बीच में हमारा सिस्टर को एक बर्बरिक तरीका से एक घिनौना एक घटना हुआ है। जी सर, राइट। इनका ऊपर बलात्कार हो करने के बाद में ही मर्डर हो गया है। जी। तो इसके कारण आज हम लोग अपना हक, हम लोग उनका शांति के लिए और उनका न्याय के लिए हम लोग आज इकट्ठा हुआ है। जी सर, राइट। इसलिए मैं सभी से निवेदन है, कृपया आप लोग सुनिए, जो भी बात है आप लोग से भी हम बात करेंगे। आज हम लोग का लड़ाई है, we want justice. Ji sir. Right or wrong? We want justice. And our strong demand is that हमारा सबसे मांग ये है, हमारा मांग ये है कि जितना कल्प्रिट को जो अरेस्ट किया है, अभी बताने का पूरा ये सभी ने भी तो मालूम हो गया, यहाँ पे पास इन्वॉल्वमेंट है। इन लोग को कैसे, उन लोग को ये देगा। Nanglitum arjuibo, elong to arju se nang. तो लेट बिना इंगटीपी को हम लोग जस्टिस मिलने चाहिए। As per law उन लोग को कड़ी से कड़ी सजा मिलना चाहिए। और हमारा डिमांड है, जब तक हम लोग का जस्टिस नहीं मिलेगा, जब तक अन्याय नहीं होगा, हम लोग का मांग जारी रहेगा, हम लोग का फाइट जारी रहेगा। कंपनी बोर्ड जाएगा। We want justice! Justice! We want justice! We want justice! ऐसा घिनौना चीज आने वाला दिन में हमारा जिला में, हमारा जगह में और हमारा देश में ऐसा गद्दार पैदा नहीं होना है, है ना? इसलिए हम बोल रहे हैं, इन लोग को जो भी मर्डरर है, उन लोग का पूरा till hang death. Yes, sir. जब तक को उन लोग का फांसी का सजा चाहिए। चाहिए। हमारा मांग है फांसी का सजा चाहिए। Kali, nanglitum aphan choningri, ingsamjin pen chesong nang. This is peacefully demonstration. I would like to request all the members. Non neli nangli choningri abang lahelo, ilitum along L K Papa. Longku along L K Papa alangli pen klardak pen alangli lamthe nangthandet si nelitum abang nangli than-ikpo. Si alangliphan si lam pejai aphan neli apor pilo. Dei. Chethan nangji mati kuri. Alam si choningri ke. Labangso incident aphuthak abangke briefly thihek pen alangli abangke nangthanpo, ladet pensi ilitum la bahar pen kevang. Lason Diphu pen kevang ta do, lason ta thaksi KSA, Karbi Diphu pen kevang atum ta do. Halatum ta chini nang koi. Lahai aphuthak abangke incident kosonsi cheplang ma, kopi pensi cheplang ma. Lasi la briefly pathan nang, la-an pensi alang, la bahar pen kevang alohi atum anta. Kiri atum ta vangbom nang la. Lason akesung ke kevangji lang sitame. Itum kephoji lang ke derdetlo. Kopi pusi derdet. Alam abangke Umrongso ke industry area vangbomlo, vangbomlo, longle ta dambomlo. Lasi kachesong abang non itum mek prang nangpo. Lasi neli abang thihek pen alangliphan labangso alam nangthan apot alangliphan heloving pen kevang sa churolo sir. Lasi non abangke ithe thinivet. किया है और जब तक जस्टिस नहीं मिलेगा, चलता है नहीं तो उधर तक। इधर पास आ जाओ, पास आ जाओ इधर। वो कोर्ट के अंदर है, कोर्ट के अंदर पुलिस नहीं जाता, वो कोर्ट का परमिशन कोर्ट ही जाने। हमारे हाथ में जो हम सब कर रहे हैं, आपने बोला उनको बुला दीजिए, बुला दिया, अरेस्ट करने का हमने पूरा जल्दी से जल्दी कार्रवाई किया। अब आप भी सपोर्ट कीजिए। कोई प्रूफ क्या है? कोर्ट से ज्यादा बड़ा कोई प्रूफ है क्या? ठीक है, वो मीडिया वाले बात Cholo lasi pini kachesong abang alanglitum ington nang, pini dia la kachesong ipu abang kali, non ibrang ahok pen kangsai long pini kachesong abang la. हम लोग इधर दो वाला आदमी नहीं है। Kelelo, lasi tame nanglitum akachesong ateng itum nangchesong pidunlo. Rong angkang arlo inglong arlok an sitame mesen kejun alang kepale-etji aphan pusi sorkar atum pen sitame JJM scheme sitame dengponlo. Lapen ke rong arlo an sitame labangso JJM scheme selam piponbomlo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla MAC constituency keparlopon Langkekang Bamon Kro arong sitame JJM scheme piponlo. Labangso JJM scheme kekim kerangponji aphan sitame mate contractor Raju Kantikar aphansi piponlo. Bonsitame contractor Raju Kantikar abangke ningkan isi nangchokdet aphi sitame labangso JJM scheme ke patangponpedet. Council asor atum bill tong kepiponpedet lone mate contractor Raju Kantikar tong keselam piponpedet lone rat atum ke isi manghu prong asonsi dolo. Labangso havar atum ke lang kejun aphan kesung thepik an. Lasi prapjin pen labangso JJM scheme nangpatang pi serak tha pusi rong arat atum pen ke EM Prabhat Chandra Taro aphan chiningripon. Amri pen Hembari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Anke Sikaram Pharkhipi, anke nelitum arong amen ke Langkekang. Nanglitum aphan sorkar? Nangli longlelang. Alang ke nangle-iklo pu bonsitame rong anta nangle-ik-elang, hidi lom lam anta nangle-iklo anta rong an nangle-ik-elang. Tangte la. Pujilang petang ke tangke nelitum chini-ik-edetlo ke. Lala. Sorkar pen nepek-peklo sitame bang petang kedet ke. Kote petang-ikdet si kemek-iklo. Lala. Nelitum ke inglong asor pinang, nelitum ke thangta chinidun-ikdet ke. Thangta sakuri le kedo peta kali, hem le keplang-ok peta kali. Nelitum le theater chinidun-ik-edetlo bang pechot, bang pechot, bang chunoi te chupo, bang nangsi nangpi te chupo, bang pipe tang te chedetpo la chonalo. Lala. La. Than thandunbomlo, tame pujilang osomar ta bang kejui apor po. Lala. Juiri puta bang ke kroi. Neli men Langke Bamun. Langke Bamun. Nangke rong gaonbura abang ke neli nangke kali. Gaonbura nangke media nangte. Cham. Ram Kro. Laso aputhak abang ke long ta pun-e, long ta pun-e lo he. Lam abang ke hala scheme abang ke nanglelo. Kami nangklem abang ke nangklem pilo. Klemkle ta pun-edetlo non abang ke. Kami ke yo, abeng hoi ajat lo he. Akam abang klemlo, kita patang ke do. Chiklo jon an abang dopo la, apat nangklemkledet abang. Klem pen konkok, asi, non. Nelitum abang ke kita jata thekthe saide mati. Nong aso, kili rat mena ko. Jata kipudunde. Alam pen tum are put tapi pepin la. Asor ta tum chingvailo. Klemdun hu nang ma pema pu abang, chingvai ke chingvailo. Alam chingvai chot, nangtum akam abang klemdunde la. La. Chetongdunde pin lang di. Betul sita. Tangte non. Alam mai kalanglo. La osomar jata jam mati di. Hala di hai hai ta pavedetlo. Lasi laso aputhak ke nanglitum ahin pen akethe keding atum aphan nangpu pithek. Pute nelitum chonari kangtung abang ke non pini penap abang ke neli pupedetji, setame irui pen rui ni angbong nangpatang pidet asonte nelitum rong asor ta ning samdi choro. Lala. Kedamtang Paipai niphai kre-throk arni Phuloni MAC constituency keparlo pon angkang along Rengbonghom Sishu Vidya Niketan School hem kimi CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kangpu pon. School hem kimi kangpu pon chot kalisi labangso school hem aphan sitame bench desk sitame pipajir ponpo lapen ke school principal kachiningri dun ateng pensi labangso school hem aphan sitame hum kre-throk computer sitame pipajir ponpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningje pon. Computer ইয়াত গোটেইখিনি 16, 16টা কম্পিউটাৰ লাগে বুলি কৈছে, তেখেতলোকৰ 16টা কম্পিউটাৰ মই ইয়াত দি পঠাই দিছোঁ। আৰু এই হোষ্টেলত দেখিলোঁ ইয়াত ফাৰ্নিচাৰ নাই। আজি স্কুলটো খোলা হৈছে, হোষ্টেলৰ স্কুলটো খোলা হৈছে। স্কুলটো আজি উদ্বোধন কৰিলোঁ আমি কাৰ্যালয়টো, বিল্ডিংটো। কিন্তু ইয়াত ফাৰ্নিচাৰ নাই, বেঞ্চ ডেস্ক নাই, গডৰেজ নাই, একো নাই। গতিকে মই এমাহৰ ভিতৰতে এই গোটেইখিনি কাৰ্যালয়, বেঞ্চ ডেস্কৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি ফাৰ্নিচাৰ মই ইয়াত প্ৰেৰণ কৰিম বুলি মই আজি ঘোষণা কৰিছোঁ। ইয়াত যিমান Dokmoka Forest Range ACF Rajen Rongpi lapen ke Phuloni Account Beat Officer atum chelangsi Rengbonghom School along sitame thengpi aklim ke-e pon ajai mekdeng ponsi CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke lapen ACF Rajen Rongpi atum arideng pen sitame thengpi aklim e pon. Labangso ajai mek along CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM, MAC, MLA lapen chenglok BJP along klembangphu bangphi atum ta chetongdunsi labangso ajai mek mesen pen pachun pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. High school akimi kangpu, school akimi building kangpu. Laso kangpu, la building abang ke 52. Lapen anparta dak computer 16 high school, ba Karbi Anglong Santiniketan school. 16 hon computer isi. Lapen sai jeng ave, isi abang school building kangpu, isi abang computer ke, ini pada bisa. Sir, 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 penang rat, penang Karbi Anglong tame kachingthur ponlo. Sonthasi Phuloni sitame hospital thetan itum longpon. Lasi dak Phuloni along abang non jasemet akenangsot sir, ambulance abang kenangsot la. Ambulance prapjin pen itum chingki bom. Dak det kali, Karbi Anglong kedo-an hospital along prapjin pen aki nangpon nangpo. Thank you, sir. Thank you. Kedamtang Paipai niphai kre-throk arni Karbi Anglong rong asar amei atum pen pherangke amei kani pon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningje pon ateng ke non malom Bukla angkang along kedo angtan pen vang kebe kachesu atum longle patta nangji pu kehang along ke Karbi Anglong rong asar amei atum ke chedondun thekthe lapen ke Karbi Anglong ke Sixth Schedule alongri pinak lasi angtan pen kevang kebe kachesu atum aphan ke patta kepiji aron mase ave lapen ke angtan pen kevang kebe kachesu atum aphan patta kepiji pu along ke Karbi Anglong rong asar amei atum ke chedondun thekthe pusi labangso pherangke amei along pen pangdak pon. Pini pi apotsi nelitum press meet mate social media along vang nangkok ma pu alamthe ke rat aphan pachini aphansi nelitum pini laso press meet kang. Kedamtang la nini nithom Pen ha non tribal mate kengsang aso atum Karbi Anglong arat atum ta chinilo, je social media along alangtum longle apatta a-right kachehang, lapen longle apatta kenangji lapen laso longle apatta ke nelitum ke la contract basis lahai longle apatta kenangne lahai si alangtum pathang kau. Bonta nelitum abangke Karbi Anglong Rong Asar Amei pen abangke Autonomous Council mate Land Revenue atum aphan lapen CEM, EM atum aphan ta choro lo. Athema laso apa, laso longle phelang alam lapen patta alam alangtum paklang thek apot nelitum chedon lo. Athema ladak ke Sixth Schedule area pinak, ladak ke tribal area pinak, lasi non Karbi atum kosonsi patta kelongji ma, non Karbi atum kosonsi patta kehang hai ma, labangke manghume me. Lapen ethe alam pudam me, ahok lo non Karbi atum ta a-right do tahai, ta right do pusta 1951 laso aphrang pen dak la council longle ako pen kedo atum pu abang ave, labangke nelitum pu athai ave. Anta non kevangmi atum abangsi nelitum thekdam longlo, non kevangmi atum abangsi patta nangkedemand dun abang, labangke nelitum ahin pen abangke Karbi Anglong Rong Asar ahin pen abangke nelitum asap ta kroikre, lapen kroi masi kroidunde nelitum abangke. Lasi pini dak Karbi solangdo arat aphan nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen nelitum pachini nangkoklo. Athema lake mo arnisi ke lasonlo pulote ilitum anvan mate ilitum alongle phelang si nangkethipo, lake anuttin ta chinilo. Lasi non pen ke ilitum kaita ilitum inuding rong asonsi kaita kopui pensi kosonsi keklemji ma pu abangke ilitum matharep nangpo. Lapen neli kepudamji abangke la non laso council atum laso Land Revenue Department kedengpon abangke alangtum nahok pressure pen sitame alangtum laso abangke che-en-edet abangsi keme pusi nelitum ahin pen alangtum aphan choningri ponlo. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetong pon chilonang, kardom.